Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer eng Übung fir d'Héierverstoen ze trainéieren. Lauschtert a fëllt wannechgelift alles aus. Déi Übung fannt der op der Internetsäit exercice.lu an dat ass eng Audiosdatei aus dem Buch Lëtzebuergesch fir all Dag, Lektiounen 1 bis 8. Informatiounen iwwer Persounen. An da lauschtere mer dat elo an da fëlle mer hei alles richteg aus. Eent. Ech heesche Carol, ech sinn Englännerin. Ech si bestuet an ech hunn ee Kand. Ech wunnen zu Réimech. Ech hu 26 Joer. Ech si Coiffeuse. Maja, wat huet et da gesot? Ech heesche Carol, ech sinn belsch, däitsch, Englännerin. Ech si bestuet, gepacst, gescheet. Oh, ech mengen, et huet gesot, ech si bestuet an ech hunn ee Kand, donc je suis mariée, j'ai un enfant. Ech wunnen zu Réimech. Ech hu 25, 26 oder 27 Joer. Ech hu 26 Joer an ech si Coiffeuse. Kucke mer mol, ob dat elo stëmmt. Hei ënne riets op de bloe Knäppchen drécken. Voilà, dat ass richteg. An dann den Numero zwee. Also den 2, den 3, de 4, de 5, de 6, de 7, den 8 an den 9 an den 10 an den 11. Ja. Ma konzentréiere mer eis elo mol op den 2. Sou. 2. Moien, ech heeschen Eddie Miller. Ech sinn Amerikaner. Ech wunnen zu New York. Also, ech heeschen Eddie Miller, ech sinn Amerikaner, Englänner, Lëtzebuerger. Amerikaner, ech wunne bei New York, op New York, et ass zu New York. Kënnen och direkt kontrolléieren. Voilà, dat war dann och richteg. An da lauschtere mer den Numero 3. 3. Hei ass den Alfonso Ruiz. Hien ass e spuenesche Journalist. Oh, dee war kuerz. 4. Also, hei ass den Alfonso Ruiz, Ruiz. Hien ass e spuenesch Journalist, spuenesche Journalist, spueneschen Journalist. Et ass männlech, dann ass et spueneschen an den en fält ewech virum J, spuenesche Journalist. Voilà, dat ass och richteg. An dann den Numero 4. Här Chang, Dir sidd Chines, Dir schafft zu Peking, Dir sidd bestuet an Dir hutt ee Kand. Ass dat richteg? Jo? 5. Ech sinn d'Edmée, ech schaffen net, ech wunnen zu Miersch. 6. De Franséischproff ass Belsch, hien ass Jonggesell. Maache mer mol eng Paus, hu mer e puer Stéck beienaner gemaach. Maja, Här Chang, Dir sidd Chines, Dir lieft zu Peking, Dir schafft zu Peking, Dir schlooft zu Peking, Dir schafft zu Peking, Dir sidd bestuet an Dir hutt ee Hond, Kaz, Kand, Dir hutt ee Kand. Ass dat richteg? Jo. Kucke mer. Ja, dat ass richteg. Ech sinn d'Edmée, ech schaffen net, ech wunnen zu Miersch, zu Mondorf, zu Schëffleng. Ech mengen et sot zu Miersch. Ech kucke mol. Ja, et war zu Miersch. An dann nach de 6, de Franséischproff ass Belsch. Hien ass Jonggesell. Stued, gescheet, hien ass Jonggesell. Maja, kucke mer. Richteg och, jo. An da kënnt elo de 7, 8, 9, 10, 11. Da lauschtere mer déi an enger Kéier, där kënnt iech jo Notten huelen, wat fir Wierder feelen. 7. Ech hunn 3 Kanner. Ech sinn Doktesch. Ech heesche Rosanna Conti. Ech wunnen zu Roum, mä ech sinn net Italienerin. 8. Ech sinn den Ivan Kasparov, ech si Russ, ech sinn Ingenieur. 9. Kennt Dir de José? Hien ass Portugis. Hien ass mat enger Lëtzebuergerin bestuet a si wunnen zu Medernach. 10. Dat ass meng japanesch Frëndin. Hatt ass bestuet, hatt huet e klenge Jong, hatt heescht Yoko. 11. Ech heesche Margaret de Jong. Ech sinn Hollännerin, mee ech wunnen zu London. Sou, dann hoffen ech, datt der alles notéiert hutt. Nummer 7, Ech hunn 3 Kanner, ech sinn Doktesch, ech heesche Rosanna Conti, ech wunnen zu Roum, mee ech sinn net Italienerin. 8, Ech sinn den Ivan Kasparov, ech si Russ, ech sinn Ingenieur. Kennt Dir de José? Hien ass Portugis, hien ass mat enger Lëtzebuergerin, enger, Dativ, Lëtzebuergerin, weiblech, bestuet a si wunnen zu Medernach. Dat ass meng japanesch Frëndin. Hatt ass bestuet, hatt huet e klenge Jong, hatt heescht Yoko. Ech heesche Marguerite de Jong, ech sinn Hollännerin, mee ech wunnen zu London. Voilà. Dann kucke mer, ob mer och déi Këschte richteg ausgefëllt hunn. Hei ënne riets, Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Ganz gutt, alles richteg. An Dir kritt eng Glace, jo, mat de Lëtzebuerger Faarwen oder e Sorbet, ech weess et net. Jo, also dat war den Extrait Nummer 14 aus dem Buch Lëtzebuergesch fir all Dag, Lektiounen 1 bis 8. Dat ass 2000 vum Ministère de l'Éducation nationale de Luxembourg erauskomm. An ech krut d'Erlaabnis vum Institut national des langues, fir dës Audiodatei däerfen ze benotzen. Nach vill méi sou Audiodateie fannt der op Soundcloud. Dot-com slash Jérôme Lulling. Voilà, a wéi ëmmer, alles ass op exercice.lu an de Video fannt der op Youtube an d'Theorie op grammaire.lu. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, au revoir.